Ibe tingchua i lungtapenme ne namai ’ncheukeu zie kereu rimai gu Marasam News kedeirei ’nsa zieme kune pungwang gai de lei. Central China Hubei Province ge zinai ’ncheukeu zie sekui ba mai ge sipaime gu hereitewbe ge teibe limbe geri AJ-7 plane chira kaketeibe kau ne aipau limbe geri kakerei ze lokat ne soipat ze Xiangyang namdi limbe geri saube bam tai gene mâ ga gi kedau gai ze heki misongga ze mi ne rutu ni lei ze sa lei. South China Morning Post ne marasam pau gai ze aipau limbe geri kakereipeu â i ne ze geri limbe gene parachuted ’mpakkeube rak gene keu ze kazam ze reuki ge pung gai ne lei ze sa lei. China Central Television ne sa ze aipau sipaime gu limbe geri Xiang namdi Hubei Province ge degum siakeu mei belam chimi ra kathai ze la lei zai aipau kareube patbe ge ziemmena mina hangkat chai di lei zai ziemmena mina hangna kazam lei ze media ramme dage marasam pau gai de lei. Election Commission of India, India kedei ge election tedeu ge ning tinggiu gai ze bambe bau ne zinai ’ncheukeu zie sekui ba mai ge sandu pat kai ze wang dai rabe lokreu mengeu presidential election hangge pehî peting timchak kaibe rangba gai de lei. Election Commission of India ne haimena tage peichi gai ze wang rabe ’ndikeu zie kereu teset hema mai dezai India kedei gu president kachibe hangge vote ne kedak ze kelang gai gu lei zaine ’ndikeu zie ’ngkai kat ba mai dezai presidential election gu result sandu pat rai gu lei ze sa lei. Chief Election Commissioner Rajiv Kumar ne sa ze aipau lokreu mengeu president kachibe hangge candidate tew ze sapeneime leine nomination nalangbe mai ze ’ncheukeu zie ’ngkai sekui sum mai lei zai withdrawal nalangbe mai ze ’ndikeu zie kena mai lei ze Election Commissioner ne pehî peting timchak kaibe sandu pat kai de lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei chuna lokreu medai India kedei gu rezie teipeu tew ze bambe President Ram Nath Kovind wang rabe ’ncheukeu zie ’ngkai mengeu kam mai dezai peting peria die gaibe petâ pengeu tewchang lu ze sau gu de lei zai India kedei gu hingdie leisikuak pelang kecham kechambe ’nji cham gaibe Article riakseruk kena gu hingdie luigum ze President kachibe ’ncheukeu zie ’ngkai seruk tak mai ge deseu tew ze President kachibe tabam tewchu ra nang de lei kane aipau lokreu mengeu presidential election loi mak tâne India kedei gu Vice President ne President gu tabam pung keleu gu de lei ze sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze presidential election tettibe tingkum changna ze kereu sena kum ge ’ndikeu zie kereu sena ge bam gai de lei ze sa lei zai aipau lokreu mengeu presidential election ge kezau gai ramme India kedei gu baudime ramme wangkandui lu ze hedeudam sambe ki kena ge bambe Lok Sabha Rajya Sabha gu baudime ramme mina chang medai hai teset ze sekuime ne penui gu vote pe mi hungbe ne President kachibe hang keda ku de lei. Assam Biswanath District ge mipuimi metâtewhime mina hangseruk tu tingka kephit ze hegikeube gene laktau bei ze kazam ze Biswanath Civil Hospital reuki ge pungwang gai de lei ze police ne zinai ’ncheukeu zie sekui ba mai ge sa lei. Police ne sa ze aipau kareube pat ze kazamme leine ze Biswanath District, Paboi Tea Garden nai Majuli Ghat Tea Garden, Asakere ge metâtewhi ze bamme mipuimi ramme lei ze sa lei. Superintendent of Biswanath Civil Hospital reuki ge pepeitewbepeu Doctor Jonali Gogoi ne media ramme dage rang gai ze tingka kephit ze hegikeube gene kazamme mina hangseruk ruge mina hangchum ze reuki gene penui ki terai de lei zai mina hangchum ze chuna riâ changbe reuki ge treatment tekeu ze la lei ze sa lei. Doctor Jonali Gogoi ne sa ze ’ncheukeu zie teset sum mai tinggi ge aime mipuimi kazambe ze penui Asakere ge asaneu ’nggi ze metâtewbe hi ge tingka kephit ze hegikeube gene laktau bei lei ze sa lei. Meghalaya State Garo Hill ge zinai ’ncheukeu zie sekui ba mai tingchua ge midonggabe pat ze pebâm kecham kecham bam ge tingtung hi peranchi kesangbe wang ze tingrui sau mak ze tingruikeube gene dilu ritlube meimeikeu ze mina hangmedai du ’nring ze bainam ni lei ze sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze Gambred Block West Garo Hill longria ge kelaki akat ge heziemmena hangmengeu lung ze bamme ge meimeikeu ze mina hangchum du â ’nring bainam ni lei zai pepeu na pe na kazam misang ze chai ra gum ze reuki ge la lei ze sa lei. Zai pebâm akat ne Betasing Region South West Garo Hill longria ge meimei gene heleume napoine tingkum kena sone ibi zat pui du meimei gene bainam ni lei ze sa lei. Aipau kahereube nai midonggabe pepe ze Meghalaya Garo Hill ge danai sum mai ge tingtung hi peranchi kesangbe wang ze tingruikeu misang ze ruikeu ze duinaibe nai meimeikeu gene lei ze sa lei. India Meteorological Department, IMD, India kedei ge tingnai ibe nai tingnai siabe deu ge pesuarang kantome dui ne sa ze anui North East States ’ncheukeu zie kereu kena changbe tingruikeu misang ze tingruikeu gu lei ze rangtuâ gai de lei. Union Defence Minister Shri Rajnath Singh ne zinai ’ncheukeu zie 9 bamai ge Vietnam kedei tingnamipui hezie langchum hangge tebeîtew-tatbe ge Vietnam kedei hangge herung 12 high speed guard boat Hong Ha Shipyard herung saube bam gene pei gai de lei. Aipau herung high speed guard boat ze India kedei gu Prime Minister Shri Narendra Modi gu vision maning kiyibe Atmanirbhar Bharat, Made in India, India kedei gene kateleube zai Made for the World gu tariam kang gene kechak rangkâng US dollar 100 million dollar India kechak rangkâng tew ze lak 10 kang gene kateleube herung lei ze Defence Ministry ne sa lei. Marasam pau game ne sa ze Defence Minister Shri Rajnath Singh ne Vietnam kedei tebeîtew-tatbe ge Vietnameseme gu kesa kerangme nai Defence Minister General Pham Van Guang du hedau ze kekat ze kampau ’nsam gai de lei zaine Defence Minister Shri Rajnath Singh ne Vietnam kedei gu rezie teipeu President Nguyen Xuan Phuc nai Prime Minister Pham Minh Chinh du hedau ze hedeudam sam gai de lei ze sa lei. Zinai ’ncheukeu zie 9 bamai ge Assam Cabinet baudi pei mina hangna kachibe kasie garai de lei. Aime kachibe minister kena zi ze Jayanta Malla Baruah nai Nandita Garsola penai chu Assam Cabinet baudi pei mina chang lu ra Shrimata Sarakha Dev Kalakshetra kacheube bam ge tinggi kunta 3 ge Assam Governor Professor Jagdish Mukhi ne Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma nai pe gu baudi peime ramme Cabinet Minister suage Jayanta Malla Baruah nai Nandita Garsola du teseu tew gai ze kelang gaibe pie ’nsam gai de lei. Zai marasam paume ne sa ze aime baudi pei kena teseu tew gai ze kelang gai lube chângge chuna â Assam Cabinet Minister pelane tew ze mina hang 16 la de lei ze sa lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei Nandita Garsola gu portfolio ze Power Department, Cooperation Department, Mines and Mineral Department, Indigenous and Tribal Faith and Cultural Department zai Jayanta Malla Baruah hangge portfolio peibe ze PHED, Public Health Engineering Department, Skill Employment, Entrepreneurship Department nai Tourism Department. P Longkhai Youth Club ’mbia gene sam peichi gai de lei aize one day match football tournament tingnaimipui akat ’nggitpui mikiangna na pebau tew ze ’ntha kalitbe P Longkhai Playground ge ’ncheukeu zie 22 sumai ge ’ntha litbe bam gu lei ze sa lei. Chidaze chagume club nai team aipau tingnaimipui akat ’nggitpui mikiangna na pebau tew ze kantha litbe ge kezau gai nime leine du P Longkhai Youth Clubme ne kû gai de lei. Aipau one day match football tournament tingnaimipui akat ’nggitpui mikiangna na pebau tew ze kantha litbe lam ge kecheîne rang gai ra entry fee ne rangkâng 1000, ball fee rangkâng 100, jersey fee per match rangkâng 50, yellow card te dezai rangkâng 50, red card te dezai rangkâng 100 ’nzua ra lei ze P Longkhai Youth Club ne samria gai de lei. Zai aipau one day match football tournament gu hetua tewchilangbe first prize hangge rangkâng 10000 zai pakenabe tewchilangbe ge rangkâng 5000 zai high scorer hangge cash money rangkâng pei gu lei ze sa lei. P Longkhai Youth Club ne sa ze aipau one day match football tournament tingnaimipui akat ’nggitpui mikiangna na pebau tew ze kantha litbe ge kezau gai neime leine ’ncheukeu zie 21 dam mai ge wang gai kam re lei ze sa lei. Zai aipau one day match football tournament tedeu ge pelam chi gai neime ne pe peireige phone number ra gaibe ge helam gai ze pelam chî mi gai dau bui de lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking gai nime lei ’ndu tuâ de lei.